Promé lugá, e ta hopi importante pa nos perkurá pa e muchanan mes sa kiko nan derechonan ta. Manera mi a bisa, ta trata di 42 derecho ku e ta hopi amplio i e ta importante pa nos eduká nan riba esaki. P'esei mes nos a lansa ya kaba un aña pasá e kampaña nashonal di konsientisashon pa loke ta Mi Mes Un Héroe, pa duna kontenido na e parti di krea e konsientisashon. Pero ta hopi importante tambe pa nos perkurá pa ehekutá proyektonan, prosesonan di trabou pa nos perkurá tambe ku e derechonan aki wòrdu salbaguardiá tambe. P'esei bo tin diferente instansia di e kuater sektornan aktivo riba esaki, e sektor soshal, e sektor hudisial, enseñansa ku ta unu hopi importante i tambe parti di salubridat públiko. I tin diferente proyektonan a wòrdu ehekutá, Kódigo di Protekshon, Signs of Safety, pero tambe gruponan di trabou ku ta perkurá ku e tópiko aki ta haña su atenshon. I obviamente una bes ku un derecho di e mucha wòrdu miná, e ta hopi importante tambe pa nos por atendé ku esaki, p'esei e parti hudisial ta asina importante i p'esei e invershonnan tambe pa loke ta trata edukashon, maneho, richtlijnennan di Ministerio Públiko hopi mas estrikto pa nos por atendé ku esaki. Ke men un bes mas kontento di wak e akohida grandi i pa di e forma aki nos tur rekordá nos mes e kompromiso ku nos tin pa garantisá derechonan di mucha. E trabou den e Sector social ta uno hopi compleho, e ta uno cu no tur ora tur hende ta contento cu bo. E pesey mi kier a yama un danki na tur e profesionalnan presente awe tambe riba nan dia liber cu ta trata di duna atencion na esaki. Manera mi a bisa awor ey, bo tin profesionalnan den e sector di enseñansa, hudicial, social y salubridad publico cu dia den y dia afo ta haci nan maximo esfuerzo apesar cu manera mi a bisa ta ondankbaar werk. Nan no ta laga esei demotivá nan, pero awe, por ehèmpel, den nan dia liber nan ta ei un bes mas pa duna atenshon na esaki. Mi un danki di kurason na tur e profeshonalnan aki. Esaki ta di 6 aña ku nos ta organisando e Siman di Lantamentu di Mucha i esaki tur aña ta bai kombiná ku e Dia Internashonal di Derechonan di Mucha. Pa tur esaki nos ta ofresé aktividatnan durante henter e siman hunto ku e otro partnersnan ku ta organisando aktividatnan e siman aki pa para keto na e 42 artíkulonan di derechonan di mucha i tambe nos ta akinan ku diferente boothnan pa duna informashon na mayornan kiko e trabou di nos ta enserá, kiko ta nan responsabilidatnan, ki preguntanan tin, kontestá preguntanan tin, nan por hasi tur sorto di pregunta i tambe ser konosí ku diferente organisashonnan ku ta enkargá ku lantamentu di mucha.